Durante loron rua, Na'in-Feto Imaculada Coração de Maria no Maun Jesus estadia iha líder nasionál Lere Anan Timur nia rezidénsia. Tanba ne'e, iha domingu kalan, família boot Institutu Edukativa Fundasaun Cristal, hamutuk ho família boot Grupu Arautos do Evangelho, kontinua hala'o prosisaun husi Farol, hodi lori Na'in-Feto Imaculada Coração de Maria ba vizita rezidénsia sarani Justiano Rodrigues iha Bemori. Iha família simples sira-ne'e ne'ebé ho laran-luak simu no entuziazmu tebes, simu Oratóriu Imaculada Coração de Maria no Na'in-Feto do Rosário Fátima, Na'in-Feto Virgem Maria Peregrina no Kristu Na'i Liurai, ne'ebé sei horik iha uma simples ne'e durante kalan rua, loron rua. Depois sei sai fila fali husi uma simples ne'e, sei ba vizita fila fali família seluk ne'ebé iha parókia Balide nia laran, tuir oráriu no kalendáriu ne'ebé maka rejistu tiha ona. Oratóriu Imaculada Coração de Maria no Na'in-Feto do Rosário Fátima, hanesan ha'u hatete tiha ona, nia vizita iha Timor-Leste ida-ne'e, mai husi Portugal, iha dia 27 de setembro de 2023. No hala'o peregrinasaun iha sidade Dili ne'e, ne'ebé hetan aseitasaun, hetan lisensiamentu husi kardeál, no fó responsabilidade másimu ba Fundasaun Cristal, mak hala'o knaar ida-ne'e, ne'ebé lori Oratóriu Imaculada Coração de Maria no Na'in-Feto do Rosário Fátima, ho Kristu Na'i Liurai, Na'in-Feto Virgem Maria Peregrina Fatubesi, ba vizita fundadór na'in-10. Iha fatin hanesan, reprezentante família Justiano Rodrigues sente kontente, tanba Na'in-Feto vizita nia rezidénsia ho nia família tomak no mós iha bairru laran. Ami sente agradese tebetebes, wainhira ami simu Na'in-Feto tama iha ami-nia fatin ida-ne'e. Ami kleur ona ami hein atu Na'in-Feto tama, maibé ami foin hetan oportunidade iha dia 11, wainhira ekipa organizadora hatete mai ami katak ami hetan dia 11 to'o dia 13, Nossa Senhora sei vizita ami. Ba ami ne'e buat ida agradese tebetebes, ami sente katak ida-ne'e bele fó grasa mai ami-nia família, fó bensaun mai ami-nia família, família rua ne'e. Na'in-Feto ho Kristu Liurai ba ami-nia uma la kleur tempu badak. Maibé ita hotu-hotu hanesan mós ami, ami-nia família, bele dehan katak nia kalan ida-ne'e bele mai iha ne'e, maibé ninia lalata, ninia ain-fatin, metin nafatin iha uma-kain ne'ebé-ne'ebé ke nia. Hanesan iha ne'ebá ha'u konta ha'u-nia istória privadu ne'ebé ke ha'u moris iha tinan 27 nia laran. Situasaun ida ne'ebé ke difisil tebetebes. Ita dehan katak ita ko'alia infernu, maibé ami liu ona husi infernu iha tinan 27 nia laran. Ha'u-nia fiar forte ba Nossa Senhora de Fátima ne'e tanba nia fó sinál ida ba ha'u iha situasaun difisil. Ha'u hetan estátua ki'ikoan ida ne'ebé ke mosu iha ha'u-nia fatin. Ha'u lori ida-ne'e, mak ha'u funu. Durante Na'in-Feto vizita sarani sira no líder rezisténsia sira, koordenadór Grupu Arautos do Evangelho fó sai regra sira ne'ebé sarani sira labele halo mak hanesan: sarani sira labele tau osan ba Na'in-Feto Imakulada nia oin, labele fó osan ho envelope ba komisaun organizadora, bainhira konsumu alkohol labele bensa Na'in-Feto. Enkuantu durante vizita mós milagre Na'in-Feto hatudu ba sarani sira ne'ebé sofre moras oioin bele rekupera hikas no seluk tan.